Kinisou ka pwarata om tong non sokkopaten an. Aua sinei seni om tumunukem. Sumesen suki netipem, suki awe, suki met, fang ngenikem, ngeniei met upwe apasa ngeni noum kewe souneng pwe aipwene pochokun non netipem. Non itom sia iotek. Amen. Amen. Anisiei ren ei fosun Chuuk, are emwirini me. Ifa? Emwirini me. Emwirini me. Emwirini me. Iwe a wor kewe ekkoch aramas oua chechemeni met ra ani kapas non na fansoun. Mei wor. Mei wor ekkewe ekkoch, a? Iwe, men auchea ar kapas, a? Pwata auchea? Saigo, a? Last met repwene ani kapas ngenikich. Iwe, Jises non an nonnom won fonufan me mwen epwene mano, iwe a pwan kapas emwirini me. Nge ua mochen tingor emon semirit epwe eto anisiei. Who wants to help me? Would you like to? Okay, come. You can sit here. Iwe Jises ra chufengen me noun kewe chon kaeo. Iwe ra nom non ewe neni, repwene mongo fengen. Iwe non ar eoreni, iwe ra fen moneta an emon chon angang. Epwe tonong epwe ani ei angang, a? Nge pwisin Jises a witiwit pi ika ien nein kana chon kaeo repwene fori ewe angang. Nge pwisin i a pwinitatiw ufan sekit nukun, iwe a ufoufonong echo taun. Emon me emon kewe chon kaeo a tonu pecher. Epwe pwan pachenong Jutas, pwan pachenong Jutas. Epwe met mefien Jutas nupwen Jises a attapa tangan pechen kewe? Epwe ifa usun mefien Jutas? Epwe weires netipan. Epwe afangama ika esap afangama? Mei chiwen wor fansoun an Jutas epwe memef ika met, epwe kun ngeni Kot. Okay, thank you. Suk ngeni Ioanes sopun 13. Ioanes sopun 13. Upwe chok ufoufei tawan pwe epwene achema ngenikich met ei sa fos usun, a? Ioanes sopun 13, wokisin 1. Epwe iei. Wokisin 1. Itenapen ach afanafan, ia ka feito me ia. Ia ka nonnom ia, ia ka feino ia. Ia ka feito me ia, ia ka nonnom ia iei. Iwe saingon non ekkewe ekkoch fonu, ka no ia. Ia ka no ia. Wokisin 1. Iei ewe ran me mwen apwapwan ewe ranin Passover. Jises a sinei pwe a tori ewe fansoun epwene feino seni ei fonufan o feino ren Saman. A tongei noun kewe mi nom won fonufan fansoun meinisin, o a tongeir tori nesoponon. Met Jises a sinei? A sinei pwe ifa non ewe wokisin? Ika a wor om sai ngeni Merika, iwe epwene tori fansoun anukunuk pisek, sipwene no ngeni airport, ha? Iwe, iei Jises a anukunuk pisek pwe epwene no non pwisin nenian, ha? Nge ifa usun an anukunuk pisek? Are a pwarano an tongei kewe aramas. Ika met? Nengeni, are a tongei kewe chon kaeo, iwe a pwan sopweno ne era, a tongeir tori nesoponon. Ika met? Iwe, wenewen auchea na pwan fos. Ua tongei Amy, iwe nepoputan aua chufengen, me mwen ai pwene pupunu, wenewen tongei, iwe iei a pwan napeno ai tongei. A wor fansoun, am me tipefesen, aua anini ika met mefian, ika met mefiei, nge mei chok pwan wor am pwan tong fengen, mei chok soposopono. Epwe iei usun non iwach. Ika met? Mei tongeni wor tipefesen. Epwe chok wor. Pun Kot a fori an emon mokur, pwan an emon ekiek ika. They don't see things the same way, right? Wokisin 2. Jises me noun kewe chon kaeo ra mongo nekunion. Ewe Setan a fen awora ewe ekiekin afangema Jises non netipen Jutas, noun Simon Iskariot we. Ion a wanong ewe ekiek? Setan. Ion ese asuono na ekiek? Nukun ekieki met ua era. Ion a mut ngeni ewe ekiek epwe chok nom non netipan? Me non ei wokisin chok. Jutas. Non fosun Merika a wor ewe fos a era, anon ewe President Abraham Lincoln. A era, en mi tongeni kuna kana machang ra chok akkas fan nang, a? Iwe, kesap osukosuk pun resap osukosukok. Nge eu mettoch kopwe wisen mesemes won, ar repwe fori faser won mokurom, a? Iwe ina usun sossot, ina usun an Setan angang non manauach, a? Epwe chok wor sossot, epwe chok wor osukosuk, epwe chok wor fansoun epwe pwa ika kich noun Kot, ika kich noun Setan. Ika met? Nge wisach ach sipwe ponuku na ekiek. Nengeni, ua mut ngeni ei tawan epwe nom won afarei. Ika use mut ngeni, epwe chok ian, a? Ika eu sossot a tonong non mokurei, mo met nge onna esap iei we. Iwe ina sokkun ekiek Setan a wanong non ach ekiek, ika met? Sipwe fitono, oh, mei pung, mei pung. Iwe, sia chok fiti na ekiek, fiti, fiti. Iwe, tukono, takono. Iwe, nengeni, iei pwan eu nesen sipwe kaeo seni non ei poraus, a? Jutas, mei chok mut ngeni kana ekiek repwe nemenikich. Nemeni. Nge kich, epwe ifa usun? Sipwe mut ngeni? James, suk ngeni James sopun 4, wokisin. James sopun 4 wokisin 7, 8. Iei minne oupwe anneasochis ngeni Kot, oupwe met? U ngeni Setan. Iwe epwe su senikemi. Oupwe arap ngeni Kot, o epwe pwan arap ngenikemi. Ami chon tipis oupwe tonu poumi, ami chon nikatuputup oupwe animochu netipemi. Mei wor wisach sipwe u ngeni, eh? Mei ngaw na angangen u, ese wor ngawan ren ach sipwe u ngeni ewe chon mochen niapenikich. Iwe, Jises me noun kewe chon kaeo ra mongo fengen. Wokisin 3 non John sopun 13. Jises a sinei pwe ewe Sam a fen ngeni unusen an manaman. A sinei pwe a fen feito seni Kot, o epwe pwan feino ren Kot. Ina ewe wokisin sipwe kon ekieki. Ia ka nonnom ia, ia ka feito me ia, ia ka nonnom ia, iei, ia kopwene feino ia. Jises a sinei pwe ewe Sam a fen ngeni met? Met ewe wokisin a era? Wokisin 3. Jises a sinei pwe ewe Sam a fen ngeni unusen, ha? Oupwe nenenong non noumi Paipen pun esap anoi. An manaman. A ngeni an manaman. Ha? Ika a wor emon king epwe seikata, iwe, awewe chok ren President, esap Trump nge, ewe minafo president, Joe Biden. Epwene iei a fen tori wisan a ngeni, a angei an pochokunen nemenem, ika met? Iwe, nge ren Jises, i a fen nom won na nemenem, a sinei wisan, a sinei met epwene fori, a sinei pwata a nonnom non na neni. Iwe, oruan a era, a sinei pwe a fen feito seni Kot, a sinei ia a eto me ia, ika met auchean an nonnom non na neni, iwe mwirin a era epwe pwan feino ren Kot. A sinei ia epwe no ia. Kich, kapas eis. Ia ka feito me ia? Non manauen om souneng, sipwe tongeni era mei wor porausom, ika met, mei wor porausi, mei wor om testimony, mei wor ai testimony, mei wor met Kot a fori fan itei, fan itom, ika met. Iwe, met chok sipwe chechemeni an Kot umoumoch ngeni kich. Ika ua chok chechemeni ekkewe mettoch mi ngaw ua fori, iwe upwe fen angei manauei. Ika met, epwene fen ina usun an Setan kewe sokkun ekiek. Kese fokkun och ngeni met ka ekieki. Met ka ekieki pwe en emon, en emon met. An Satan kewe ekiek mi mwaken me chok pwan efiu ngeni manauach. Nge iei sia sinei pwe Jises a fen aiti ngeni kich pwe kich noun. Suk ngeni 1 John sopun 3 wokisin 1. 1 John sopun 3 wokisin 1. Ia ka feito me ia, ika en noun ia. Sopun 3 wokisin 1, 1 John. Oupwe nengeni ukukun an ewe Sam a fen tongei kich. Pokiten an tong mi fokkun napanap, ina minne sia iteni noun Kot. Wokisin 1. Iei ina minne sia iteni noun Kot, iwe kich wesewesen noun. Iei popun fonufan ese sinei kich, pun ese pwan sinei Kot. Sap kich noun fonufan, kich noun Kot. Ka nonnom ia fan iten ka finata Kot non manauom. Kesap nenne sukur, kopwe chok nenne foch, a? Straight there. Iwe, nupwen emon epwe eisinuk, enia ika, ia ka feito me ia, ngang emon chon tipis, ua manau pun Kot mi umoumoch ngeniei, a omusano ai tipis, iwe ngang emon noun Kot, ua mamarita non ai souneng. Use mwo tik non ukukun ita met upwe nom won, nge ua fen achocho ngeni pwe epwene unusochuno manauei. Ika met? Epwe ina ach kewe fos ngeni chienach pwan ngeni Satan non manauach. Sisap mut ngeni Satan epwe nom woch, epwe chok sipwe u ngeni pwe epwene pwan wes me osukosuka kich. Iwe ewe oruan ara, Jises a sinei pwe ewe Sam a fen ngeni unusen an manaman, a sinei pwe a fen feito seni Kot, o epwe pwan feino ren Kot. Iwe kich sia sinei pwe esap iei neniach. Wenewen pwapwa kich non neniach, iei meni sia fen kinamweno, sia, mwa met nge meni upwe titi chienei ika aramasei seni Chuuk repwe nonnom rei, iwe sia fori neniach, sia kan ekieki met epwene napeno ach tufich. Nge kana sokkun ekiek, ekiekin me pwisin manauach won ei fonufan. Ese wor ngawan ach sipwe kutta aninisich ika ach tufich. Nge ren an epwe nemeni unusen ach ekiek, iwe ina ngawan, a? Pwe Jises epwene nampa 1. Iwe, ewe saingo poraus, sia sinei pwe ren an Jises a sinei ekkewe unungat mettoch, iwe ifa usun an kapasen emwirin iwe? A ani pwon. Ika met? Ese fen uta apasa och me nukun an epwe akkom met? Epwe pwowuni. Epwe pwowuni met a mochen noun kewe chon kaeo repwe fori. Iwe ifa usuch ikenai? Ka fen sinei ia ka feito me ia? Kopwe era pwe en emon chon tipis. Ngang, kich meinisin. Iwe, nge en ka fen sinei ia, ika en ia, ika noun ia? Noun Kot. Nge mei wor wisach ach sipwe fini Kot, a? Kot a fen finikich nge kich sipwe fen fini Kot, a? Pun ina eu angangen, sa era muti, a? Ach sipwe muti emon, iwe sa fini na awewe chok non orphanage, a? Eu nenien kewe semirit ese wor semer me iner, sa tonong, o, kose mochen upwe nouni na emon at, sa fini, iwe ewe at ita epwe ne era, o, ua pwan fini, ewe epwe eto anisiei. Mei wor wisach non ei an Kot finikich, a? Usun chok pwan eu angangen apupunu. Emon a fini emon, iwe epwe ne pwan niwiniti na tong epwe ne kuna. Iwe, ewe saingon kinikin a era, ia ka feino ia? En mi nonnom won ei fonufan, nge ka fen ekieki pun iei gungun met ewe manau sa nom won, ika ka fen anapano om ekieki nang. Ifa usun non pwisin manauom? Amo non ach sinei ekkei unungat mettoch, epwe pwapwano an Jises ei angang. Angangen met? Met esisinen ei tawan? Angangen met? Angangen tong. Angangen tong epwe pwano akkom nefinach kich mi pupunu, a? Nefinen kewe ra pupunu non famini. Iwe epwe pwano nefinen semirit, repwe era, en akkom ngang upwe tapweno mwirum, a? Kana sokkun fos, a? You first. You first. Esap, me first, me first. A? Sipwe fen ait ngenir, sipwe pomuni non pwisin manauach kich sam me in. Nupwen a wor met sipwe angei me won ewe chepen sipwe eni, iwe sipwe fen eineti ngenir akkom. Kewe angang, kei met sipwe ani non pwisin manauach. Ia ka feito me ia, kich chon tipis sa feito me ren ewe fonufan, nge Kot a angasakich. Ia ka nonnom ia, iei, ika en noun ia, kich noun Kot, a? Ia ka feino ia iei, ua sengeni nang, upwe ani ei angangen tong non manauach, non pwisin ai famini, pwe epwe pwano pwe ewe Koten nang i ewe Kot mi ennet. I a mochen pwan ani ei sokkun manau non manauan ikenai. I a mochen tingor Kot nonnom non mokurei, non netipei, pwe epwe nemeni ekkewe mettoch ua fen nonnom won iei. Pwe upwe ani na pwora an Jises, an a sinei ia a eto me ia, ika pwata a nonnom non na neni, ika ia epwe feino ia. Ina pochokunen an afanafan. A pomuni, a pwan sinei kewe mettoch. Ina mo ika epwe tonong non riaffou, nge a fen moneta epwe fangeno unusen manauan. Kinisou, amo epwe wor eu memef epwe apochokuna netipom seni non kei kapas sia ani nefinach, sipwe iotek. Jises, en chok am nenien appiru. Aua nengenuk, aua afota mesem wom, pwe aipwe weweiti ifa usun nonnomun non manauem. Kose mochen kopwe nemeni am ekiek, Esap mut ngeni Setan epwe nemeni ika wanong kewe ekiek ngang upwe fen u ngeni. Ngang upwe pwan fen sinei usun nonnomum, upwe sinei ia aua feito me ia, pwan met wisem non am famini, ika ien am, pwan ia aipwe no ia. Kinisou Jises, ei fonufan esap pukun fonuem nge fen nang. Nge ina popun aua pwan tingor kopwe nemeni manauem pwe kopwe ne fen pwano non mettoch meinisin aua ani mokutukut. Non itom sia iotek. Amen.